Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siselapha ke kwinto kaBen Yosef ke baphulaphuli. uBen Yosef uphinde uyavela umfana omthela malunga neeplayers yena ebecinga uba zizawuthengwa iKaizer Chiefs, neeplayers ke yena ke wayeqonona ndisento okubana iKaizer Chiefs iyazidinga kule season ezawuqala nakusizini ephelileyo. Umzekelo wazibala kumfana omdala watsho wathi iKaizer Chiefs ke ibidinga okokuqala nje i-left winger, idinge ke ngoku i-left fullback, idinge ke ngoku i-midfield eyi-1, idinge ke ngoku ugoalkeeper ozoncedisana phaa noBruce Vuma kunye noBrandon Peterson. Uthi zona ndawo zona players ke ebezidinga kakhulu yena ke phaa kwiKaizer Chiefs, midfield eyi-1 ne-centre back ne-left fullback ne-left winger kunye no-goalkeeper. Uthi nazo ke players yena bezidinga kakhulu phaa kuqala leKaizer Chiefs. Futhi ke uthi ingabi zo players nje eziwiki, ibe zii-players ezithenga kwiliga ephezulu, ibe zii-players esezi-ready for ukudlala, ibe zii-players ezingazulimala njalo, ezingazuba na-injuries, ezingazuhlupha nga-injuries, ibe zii-players ezithi uba zifake vele zifike zidlale, ii-players ezoba ready, ezingazifika zibe zifundiswa, ii-players zofike vele zifike ziwubamba umcimbi. Utsho kanjalo ke phaa uBen Yosef. Futhi ke loo nto ibiya kuyithatha ke Kaizer Chiefs ke ibeke kumanqwanqwa athande ukuba phezulu. Umfana omdala ke xa ebethetha kulaa dlwanondlebe malunga nee-players ke ebezijonge phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke lo kaBen Yosef, ngamanye amagama umfana omdala uyatsho uthi iKaizer Chiefs kwelinye icala lokuba ijonge bengathatheleki, compete nePirates, compete neSundowns, uthi loo nto yawuthatha ithuba mhlawumbi iKaizer Chiefs ke yawukwazi ukukhompyuthela mhlawumbi ifayithela unumber 4 apha eligini, ayinokwazi, ayikabikho mgangathweni okubana ke ingalwela iligi. Uthi umzekelo ngoku ijonge phaa kubafana bafana into okubana kwenzeka ntoni. Uthi ii-players ezininzi zeze-Sundowns, ii-players ezininzi zeze-Orlando Pirates, iKaizer Chiefs ineplayer enye kubafana bafana nguBradley Cross, nayo loo player leyo ihlala ebhentshini. Iyakuxela loo nto le into okubana ke kusekude kwiKaizer Chiefs into okubana ke ibe nempumelelo yeligi okanye compete neSundowns kunye neOrlando Pirates. Utsho kanjalo kuBen Yosef. Uthi kodwa mhla iKaizer Chiefs yaba nee-players eziphaa ko-5-6 esquadini, uthi uba uzuyazi loo nto okubana ke ivuthiwe iKaizer Chiefs, izawukwazi into okubana ke icompete eligini, izawukwazi into okubana ke iphumelele iligi mhla yaba nee-players ezininzi phaa kubafana bafana. Niboze niyazi into okubana ke seyivuthiwe ngoKaizer Chiefs ingayiphumeleli iligi. Kodwa uzothi ga ngoku uyala uBen Yosef uthi hayi iKaizer Chiefs ayikabikho ready into okubana ke ingacompete neSundowns kunye ke neOrlando Pirates. Utshilo ke phaa umlumzana uBen Yosef. Ningangena ke baphulapho netsho into okubana ke nina nimva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.